mugava tankimise jaoks paigaldame tankimisalad mõlemale küljele, et sõltumata poolest saaks tankida kergesti. Kasutame kaasfiiberkattega teraspaloone. Need on kergemad kui lihtsalt teraspaloonid. Iga paloon on varustatud magnetklapiga. Magnetklapp on avatud ainult seade, siis kui seade on sisse võetud. Kaasirõhk paloonidest reduktorina on kuni 200 baari täis paagiga. Reduktori ülesanne on rõhk alandada 2,5 baarini. Reduktor on varustatud manomeetriga, kus saame vaadata palooni täituvust ja kuvada seda autojuhile lüütile. Edasi liigub kaas piustitesse. Piustid paigaldatakse 4-6 vastavalt mootori suurusele. Kaasised on varustatud ka filtritega, et puhastada kaasi ennem piustid. Kaasiseadme juhtmestik on ADR kohane. Kasutame kahte juhtplokki korraga. Üks vastutab kann andmeside kommunikatsiooni eest ja teine kaasiseadme juhtimise eest. Siia paigaldame väljalaske temperatuuri anduri, et kogu aeg oleks kontrolli temperatuuri üle silindrites.